kembali lagi di channel Bang Jack Kopi 27. Oke, sesuai dengan janji kemarin ya, kita bakal pembuatan rumput dulu. Setelah pembuatan rumput selesai, mungkin nanti kita panenkan transportasi dan mungkin pemupukan dan seterusnya. Oke, sebelum melihat Bang Jack pembuatan rumput, silahkan subscribe channel Bang Jack dan komen di kolom komentar dan share videonya, dan lupa like dan aktifkan lonceng notifikasinya. Oke, kita lanjutkan ngoret dulu.
hari ini bro. Oke, kita tinggal lanjut besok lagi. Ini parah banget nih, sangat parah, menguning seperti bendera kematian nih. Oke teman-teman, terima kasih buat hari ini, semoga bermanfaat untuk kita semua. Jangan lupa nonton video selanjutnya besok ya.